Hola, bienvenido, bienvenida. Voy a realizar una falda básica con forro. Esta falda lleva pinzas tanto en el delantero y posterior. Para tomar las medidas vamos a ubicar la cintura y la cintura la ubicamos 2 centímetros abajo del ombligo. Vamos a rodear la cintura con una cinta elástica o con un cordón. Necesito las siguientes medidas: altura de cadera, contorno de cintura, contorno de cadera, separación de busto y largo total de la falda. Inicio realizando un ángulo recto. Mido desde este punto hacia abajo la altura de cadera y desde este punto a la derecha un cuarto del contorno de cintura más 3 centímetros de pinza. Si no quiere realizar la pinza en el delantero, entonces no aumente estos 3 centímetros. Escuadro este punto a la derecha un cuarto del contorno de cadera. Y desde este punto hacia abajo el largo deseado de la falda. Y escuadro a la derecha con la medida de un cuarto del contorno de cadera más 2 centímetros de amplitud. Pero si quieres una falda recta, entonces solo escuadra un cuarto del contorno de cadera. Y une con línea recta a la línea de cadera. Y luego con curva suave une la línea de cadera arriba a la línea de cintura. Ahora marca desde este ángulo hacia abajo 1 centímetro. Y une al ángulo superior derecho con curva suave. Y en la parte inferior recupero este centímetro marcando hacia abajo 1 centímetro y uno al costado con curva suave. Y desde este punto hacia abajo marco 4 centímetros para el dobladillo.
Por el costado aumento 2 centímetros para costura. En la parte superior aumento 1 centímetro para costura. Ahora, desde esta línea marco a la derecha la mitad de separación de busto y escuadro hacia abajo 12 centímetros del largo de pinza. Y en la parte superior a cada lado marco 1.5 centímetros para la pinza de 3 centímetros. 1 con línea recta estos puntos formando la pinza. El delantero lleva doble estela. Marco el hilo de tela con línea paralela al centro frente y hago el despiece en el papel. Doblo por la mitad de la pinza marco el nombre del trazo, se corta una vez en la tela y una vez en el forro. Si no quiere forrar la falda, entonces corta una vez en la tela. Y listo el delantero. Continúo con el posterior. Formo un ángulo recto en la parte superior. Marco desde este punto a la derecha 3 centímetros estándar y desde este punto a la derecha 1/4 del contorno de cintura más 3 centímetros de pinza.
Desde este ángulo hacia abajo marco la altura de cadera. Y escuadro a la derecha y escuadro a la derecha 2 centímetros de costura. Y después desde este punto a la derecha marco 1/4 del contorno de cadera desde el ángulo superior marco hacia abajo la medida del largo total de la falda. Y escuadro a la derecha. Marco desde este punto a la derecha 2 centímetros de costura. Y uno con línea recta a la línea de cadera. Y desde la línea de cadera uno con línea recta arriba a este punto. Y ahora en la mitad de esta línea entro medio centímetro, que es una medida estándar. Y marco uniendo estos 3 puntos formando una curva suave. Abajo desde este punto hacia la derecha marco 1/4 del contorno de cadera más 2 centímetros de amplitud, pero si estás realizando una falda recta entonces marca únicamente 1/4 del contorno de cadera. Uno con línea recta a la línea de cadera. Desde la línea de cadera a la línea de cintura, uno con curva suave. Desde este ángulo hacia abajo marco 2 centímetros, que es una medida estándar. Y uno con semicurva al costado al lado derecho. Y en la parte inferior recupero esos 2 centímetros, entonces marco desde este punto hacia abajo 2 centímetros y uno con semicurva al costado.
Por el costado aumento 2 centímetros de costura. En la parte inferior aumento 4 centímetros para dobladillo. En la parte superior aumento 1 centímetro para costura. Desde este punto a la derecha entro 1 centímetro y marco con línea paralela de 2 centímetros para la costura hasta este punto. Marco desde esta línea a la derecha la mitad de separación de busto más 1 centímetro. Y escuadro hacia abajo 14 centímetros para el largo de la pinza. En la parte superior a cada lado marco 1.5 centímetros para el ancho de pinza y uno con línea recta estos puntos. Realizo el despiece en el papel.
En la parte superior cierro la pinza y doblo los 2 centímetros de costura del centro atrás. Aquí va la cremallera. Este es el centro atrás. Marco hilo de tela con una línea paralela a esta. Marco el trazo y este trazo se corta 2 veces en tela y 2 veces en forro, los cuales son parte derecha y parte izquierda. Si no va a forrar la falda, entonces únicamente corta 2 veces en la tela. Listo el delantero y posterior de la falda. Continúo con la pretina. Realizo un ángulo y marco desde este punto a la derecha la mitad del contorno de cintura más 2 centímetros, los cuales son de costura y de extensión de botones, y escuadro hacia arriba. Si quieres una pretina de 3 centímetros de ancho, marca hacia arriba 8 centímetros. Si quieres una pretina de 4 centímetros, entonces marca hacia arriba 10 centímetros y forma un rectángulo así. Aquí lleva doblez tela. Aquí 1 centímetro de costura, aquí el otro centímetro de costura, y este va a ser el quiebre o la mitad por donde se dobla. Esta parte que estoy marcando con lápiz se entretela. Marco hilo de tela, la pretina se corta una sola vez en la tela, no se corta en el forro y listo el trazo. Voy a usar una tela para forro y para la falda voy a ocupar tafetán. Esta tela es igual tanto derecho y revés. Entonces lo que hago es verificar los orificios de los orillos y la parte donde se siente liso lo dejo para el derecho de la prenda y el lado donde se siente que sobresalen los orificios del orillo queda para el lado revés de la falda. Ubico los trazos de manera que la tela quede estirando a lo ancho del trazo. Y acomodo el delantero, ubicando doblez del trazo con doblez de la tela. Trazo y hago el despiece en la tela. Así queda el delantero.
Ahora trazo el posterior y hago el despiece en la tela. Les hago una línea para identificar derecho y revés del trazo. Ahora trazo la pretina del mismo modo. Marco a 1 centímetro por un orillo de la pretina para cortar la entretela y pegarla por ese orillo. Corto la entretela de acuerdo al trazo de la pretina. Por ejemplo, ancho de la pretina si es de 3 centímetros o 4 centímetros, por el largo total de la pretina, que es la medida del contorno de cintura más 4 centímetros. Paso a entretelar la pretina. Ubico la entretela por el centímetro que marqué, dejándolo libre para costuras. Doblo a la mitad y plancho, formando un quiebre. Y doblo por el centímetro libre, formando un quiebre y listo. Para cortar el forro simplemente reduzco la medida del dobladillo, que son 4 centímetros, y marco en la tela realizando el despiece. Ubico el hilo de tela formando línea paralela con el orillo de la tela. Marco con una línea para saber cuál es el revés de la tela. La pretina no se traza en la tela de forro. Inicio con la costura. Voy a filetear todos los costados, tanto de la tela como del forro. Luego cierro las pinzas tanto de la tela como del forro.
Continúo cerrando el centro atrás y hago un remate a 15 centímetros de la parte superior para una cremallera de 15 centímetros de largo. Es decir, inicio desde la parte superior sin rematar y coso hacia abajo hasta la medida de 15 centímetros y a 2 centímetros del orillo de la tela. Al llegar a los 15 centímetros, remato y continúo hasta abajo. Luego abro costuras y plancho. Suelto los 15 centímetros de costura de la parte superior . Marco a 1 centímetro del orillo . Tomo la cremallera y la coso de manera que dicha costura quede sobre el centímetro marcado. Ubico la cremallera con el revés hacia arriba. Después sobrepongo el forro con el derecho hacia abajo y coso a 1 centímetro también. Luego hago un repise a unos 2 milímetros de los dientes de la cremallera hasta el tope inferior. Tenga precaución con el forro que quede también acomodado y no impida cerrar o abrir la cremallera.
Continúo con el otro lado. Cose a un poquito menos de 1 centímetro del orillo hasta el tope de la cremallera de la parte inferior. Luego verifico por el derecho que se pueda formar el cruce, que no se vea la cremallera. Y continúo con el forro pasando la misma costura anterior.